Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Welcome to Tika. ティカへようこそ。 I hope you are ready to have some fun. 皆さんは楽しいことがこれから起きるのを楽しみにしていてほしいです。 The last Sunday of the month is always Kids Sunday. 毎月、最終の日曜日はキッズサンデーです。 That means we're going to have as much fun as we possibly can. ということは今日はすっごい思いっきり楽しいことをするということです。 Today we're also celebrating Thanksgiving. 今日は感謝祭のお祝いもします。 So do any of you kids know what Thanksgiving is? 子供たちの中で感謝祭っていうのは何かなって知ってる人いますか？ Any of you kids, can you tell me what's Thanksgiving? 感謝祭は何でしょう？ No one's going to help me out? 誰もいないですか？ Thanksgiving is an important American holiday. 感謝祭はアメリカのとっても大切な祝日です。 On Thanksgiving, we always eat a big turkey dinner with our families. 感謝祭には家族揃って大きな七面鳥を食べます。 So don't worry. 心配しないでください。 We're going to eat lots of turkey after church today. 礼拝後にはたくさんの七面鳥を食べます。 But Thanksgiving is about more than just turkey. でも感謝祭はただ七面鳥を食べることだけではありません。 On this day, we remember the many good things we have in our lives. 感謝祭では私たちの人生の中におけるたくさんの素晴らしいことを心に留める日です。 We have families. 私たちには家族がいます。 We have warm houses. 私たちには温かい家があります。 We have food to eat. 私たちには食べる食べ物があります。 On Thanksgiving Day, we remember these things 感謝祭にはこれらのことを思い出します。 and we thank God for them. そしてこれらのことを神様に感謝します。 It's a day that's supposed to make families feel close to each other and, just have a sense of unity. そして家族がお互いの関係を近くに感じ、一致の思いを持つ日です。 It's a day when everyone remembers that I belong to a family. そしてここに全ての人が自分が家族に所属していることを、認識する日です。 Did you know the early church had a kind of Thanksgiving celebration every Sunday? 初代教会では感謝祭のようなことを毎週日曜日にしていました。 They didn't eat turkey. 彼らは七面鳥を食べませんでした。 And I'm really glad for that because I don't have enough energy to cook turkey every Sunday. そのことについては私は嬉しく思います。なぜならば毎週七面鳥を料理する力がないからです。 Even though they didn't eat turkey, the early church did eat a meal together every week. 七面鳥は食べなかったんですけれども、初代教会では毎週一緒に食事をしました。 And through that meal, they remembered and celebrated what Jesus had done for them. そしてその食事を通してイエス様が彼らのためにしてくださったことを覚えお祝いしました。 They gave thanks to God. そして、彼らは神様に感謝を捧げました。 And they celebrated the miracle of the church. そして彼らは教会における奇跡をお祝いしました。 Do you know what the miracle of the church is? では教会における奇跡とは何だか知っていますか？ Yoshi, do you know? よし君 I called you out. He doesn't know. Paul explains the miracle of the church with these words. パウロはこれらの言葉を使って教会における奇跡を説明しています。 But now in Christ Jesus, you who were once far off have been brought near by the blood of Christ. しかし以前は遠く離れていたあなた方も今ではキリストイエスの中にあることによりキリストの血によって近いものとされたのです。 The miracle of the church is that God has made different people, Japanese, American, English, African, Filipino, and all the others into one loving family that we call the church. 教会における奇跡とは神様が創造された日本人、アメリカ人、イギリス人、アフリカ人、フィリピン人、そして他のすべての全く違う人々が教会という愛の家族として一つになることです。 And this weekly meal was meant to be an experience of this kind of family.
毎週の食事をすることはこの家族を経験することを意味していました。 But somehow things had gone wrong with the community of the church in Corinth. でもどういうわけかコリントの教会の集まりはうまくいっていませんでした。 So in 1 Corinthians 11, Paul corrects the problem in 3 stages. そのために第一コリント人への手紙11章の中でパウロは3つの段階を経て問題を正しています。 In the first stage, Paul looks at what has gone wrong. 第一段階ではパウロは何が間違っていたかについて注目しています。 But he uses the problem to focus attention on how the miracle of the church works. パウロはこの問題を取り上げることで教会における奇跡がどのように働くかに私たちが注目をするようにしています。 In the second stage, he explains how the miracle has come to be. そして第2段階ではパウロはその奇跡はどのように起こるかを説明しています。 And finally, in the third stage, Paul explains how the Corinthians should change their practice. そして最後第3段階ではパウロはコリントの人々が実際に行っていることをどのように変えるべきかを説明しています。 If they do, their church will become what it's supposed to be. もし彼らが変えるならば教会がなるべき姿になるはずです。 First, let's look at what has gone wrong and how it reveals the miracle of the church. まずはじめにコリントでは何が間違っていたのか、それが教会における奇跡をどのように明らかにするのかを見てみましょう。 I need my helpers to read verses 20 through 22. 20節から22節を読む、助けてくれる人たち来てください。When you come together, it is not the Lord's Supper that you eat, for in eating each one goes ahead with his own meal. One goes hungry, another gets drunk. What? Do you not have houses to eat and drink in? Or do you despise the church of God and humiliate those who have nothing? What shall I say to you? Shall I commend you in this? No, I will not. Okay? Good job, Femi. しかしそういうわけであなた方は一緒に集まってもそれは主の晩餐を食べるためではありません。食事の時、命名我先にと自分の食事を済ませるので、空腹な者もおれば酔っている者もいるという始末です。飲食のためなら自分の家があるでしょう。それともあなた方は神の教会を軽んじ、貧しい人たちを恥ずかしみたいのですか。私はあなた方に何と言ったらよいでしょう。褒めるべきでしょうか。このことに関しては褒めるわけにはいきません。Thank you. Good job. So here's the problem. ここに書いてあったのが問題です。 The Corinthians were treating their church gathering like a normal dinner party. コリントの人たちは教会での集まりを普通のディナーパーティーのようにしていました。 In their culture, dinner parties were all about status. 彼らの文化の中ではディナーパーティーは社会的地位がとても重要でした。 Let me show you what I mean. どういうことか皆さんにお見せしましょう。 I'm going to need some kid to help me. Is there a kid who will help me? 子供たちの中で助けてくれる人。 Come on up here. Thank you for being so brave. And I need an adult. Who shall I pick? Thomas. I'll pick Thomas. Come on up, Thomas. So, imagine that you are my guests at a dinner party. 皆さんたちは私のディナーパーティーのお客様だと思ってください。 So, you, my friend, are rich, handsome, and well educated. So, you pick the right seat, because I was going to put you in this seat. お金持ちで He gets, かっこよくてとてもたくさん教育を受けています。だからあなたはとてもいい席が与えられます。 this is my office chair. It's the best chair in the church. 私のオフィスの椅子で教会では一番いい椅子です。 Thomas, on the other hand, he's not any of those things. Handsome? No. トーマスですけれども、トーマスは全然違います。 So, when Thomas sits, it's going to be a little bit different. So,
Are these sharp? Are these nails sharp, Yoshi? Could you touch it and just confirm that it's sharp? 尖ってますか？触ってみてください。あ Is it sharp? Well, it's a little bit smooth. A little bit smooth. I need a better opinion. Is this sharp? Yeah, it is. It is sharp. Okay. So just to make sure it's not a fluke, sharp? It's sharp. Okay. Okay. Just so that we've confirmed. So now, Thomas, no, don't go away. You're my guest at a dinner party. You get the chair of honor. Could you just have a seat there? どうぞ座ってください。 Go ahead. Go ahead, sit. Yeah. Gently. Gently. Are you comfy? Yeah, that's a good seat. Now, when it comes to serve the food, of course, my friend over here, he's going to have a nice, juicy plate of turkey. This is 食べ物を運びます。 turkey. 彼は、七面鳥の美味しい部分がもらえます。 Now, Thomas, on the other hand, he will get exactly 3 grains, 1, 2, 3, of uncooked rice. Here you go, bud. トーマスはまだ炊いて Bon ないお米を appetit. 3粒もらえます。どうぞお召し上がりください。 So, Thomas, how do you feel about your treatment at my dinner party, good buddy? It's actually quite painful. Now, if you were at a meal like this, would you feel that, you're a valued member of a family? このように食事をさせられたら、皆さんは自分は大切な家族のメンバーだと感じますか？ No, of course not. 感じるわけがありません。 All right, thanks for your help. You can get あ up. りがとうございます。 Can you get up? I can't. You can eat the turkey if you want. You can't stay in this chair. You got to go back. No, really, you got to go back. 向こうで食べてください。 He's having the pre-Thanksgiving feast over there. ちょっとみんなより先に感謝祭の食事をしています。 So this was the problem with the church in Corinth. 今ここで行われたようなことがコリントの教会での問題でした。 The church met in the house of a wealthy church member. 教会はお金持ちの教会メンバーの家となっていました。 The 6 or 7 richest, most educated, and most handsome church members ate reclining at a dinner table. 教会の中で最も教養がありハンサムな6、7人の人たちがディナーテーブルに着くことができました。 The rest of the church ate outside in the courtyard. 教会の他の人たちは外の中庭で食べました。 The people in the dining room ate lots of good food. ダイニングルームの人たちはたくさんの美味しい食べ物を食べました。 And the people outside, of course, they had very little to eat, and it was, of poor quality. 教会の外にいた人たちはとても少ししか食べるものがなく、あまり美味しくないものでした。 But, the church should be a family where everyone is loved and valued highly as brothers and で sisters. も教会はすべての人が兄弟姉妹として愛され、大切にされ、家族であるべきです。 But the Corinthian church, it was no different than any other social gathering. しかしコリントの教会は他の社会の中での集まりと何も変わりがありませんでした。 This left some of the church members feeling humiliated. このことで教会メンバーの中に恥ずかしい思いをする人がいました。 It left other church members feeling that they were superior to the others. 他の教会員は自分は他の教会員より優れていると感じていました。 Because of this, the apostle Paul is quite angry with the Corinthians. このために使徒パウロはコリントの人たちにとても怒っていました。 He has nothing good to say about their meals together. 彼は教会の人たちが一緒に食事をすることについて語るのに何も良いことがありません。 In fact, in verse 17, he says this. 実際に17節でパウロはこのように言っています。 But in the following instructions, I do not commend you, because when you come together, it is not for the better, but for the worse.
ところで聞いていただくことがあります。私はあなた方を褒めません。あなた方の集まりが益にならないでかえって害になっているからです。Their gatherings do more harm than good. あなた方の集まりは益にならないでむしろ害になっています。See, the church is supposed to be a place of belonging. 皆さんもご存知の通り、教会は所属の場所であるべきです。But these kinds of meals made some people feel as though they didn't really belong. しかし、このような食事は一部の人たちに自分は教会に所属してないと感じさせました。Their meals made some feel as though they weren't part of the family. これらの食事は一部の人に彼らは家族の一員でないように感じさせました。And this should never, never, never be what happens at church. そしてこのようなことは決して教会で起こるべきことではありません。You know, maybe at work or school, and for some, maybe even at home, you feel like an outsider. もしかしたら皆さんの職場で学校でいろいろなところで家でさえ皆さんはそこに所属していないように感じたことがあるかもしれません。 Maybe you feel like everyone is better than you. そして全ての人は自分より素晴らしいと感じたことがあるかもしれません。 Everyone has a place. 全ての人は居場所がある、所属していると。 Everyone belongs. でも皆さんは自分が所属している場所がないように感じます。 But I don't belong. そして自分はどこにも所属していないように感じています。 Many people feel like this. 多くの人がこのように感じます。 But this is never true at church. でもそのようなことは教会では決してあってはならないことです。 We all belong. 私たち全員は教会に所属しているのです。 We're all family. 私たち全員は家族なのです。 And when we eat together, we celebrate the miracle of the church. そして私たちが共に食べるとき、私たちは教会における奇跡をお祝いします。 Even though we are very different, we have become brothers and sisters in Christ. 私たちはとっても全然いろんなところで違っていますけれども、私たちはキリストにあって兄弟姉妹になりました。 But how did it happen? でもこのことはどのように起きたのでしょうか。 Well, that question brings us to a very important part of the weekly meal of the church. この質問は教会における毎週の食事のとても重要な部分を私たちに教えます。 It's called communion. それは聖餐式と呼ばれるものです。 And Paul introduces it with these words. パウロはこれらの言葉で説明しています。 For I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread. 私は主から受けたことをあなた方に伝えたのです。すなわち主イエスは渡されるよパンを取り、Right before Jesus died on the cross, he ate a meal with his disciples. イエス様が十字架にかかって死なれる直前にイエス様は弟子たちと一緒に食事をしました。 Something about that meal was really important and powerful. その食事はとても重要で力強いものでした。 And Jesus wanted the power of that meal to be transmitted from generation to generation. イエス様はその食事の力が次の世代にと次の世代に受け継がれていくことを望んでいました。 Did you know that you can transmit electrical power without wires? 電気がワイヤーなしに伝わることを皆さんは知っていましたか？ This is when you should pay attention, kids, because it's about to get good. これから見せるのでどうぞ子供たちは注目してください。 Let me show you. これからお見せします。 Can someone turn the lights off? 誰か電気を消してください。 Maybe even a kid could help me with this. Does someone want to help me? そして誰かお友達で助けてくれる人いますか？ Femi, you want to do it? Okay, so we've seen this before. Hold this right on this end. Okay. Now with one hand, kind of like it's a lightsaber or something. Go like that. Okay. Now go ahead and get it close. Now back off. Back off. Back off. Back off. Now get close. Get close. Get close. Back off. Back off. Back off. Okay. Do it again. See, power can be transmitted without wires. パワーは力はワイヤーなしに伝わっていきます。 Now back off just a little. Wait. But you know, it can also easily be disrupted. でもそれも、簡単に分裂します。 Watch this.
Okay, a little closer. Back off, back off, back off. Little closer. Back off, back off. I could do this all day. Isn't that cool? やってきます。 Thank you. So, the way the Corinthians were eating the meal was just like the pot. コリントの人たちが、食事を食べる食事の仕方はこのポットのよう、この鍋のようでした。The pot was blocking the power of the meal, as it そ were. の鍋は食事の力を遮っていました。 Put this down. In eating the way they were undoing the miracle of the church. 彼らがしていたように食事をすることは教会の奇跡を行っていませんでした。 So Paul wants to do something dramatic. だからパウロはびっくりするようなことをしようとします。 He wants to put them back in touch with the power of their communal meal. 彼は、だから、彼らが共に食事をする力に触れることで元に戻ってくれることを望んでいました。 Pretty cool, huh? It's not the meal itself that has power. でもその食事自体に力があるわけではありません。 It's what the meal makes us remember that has the power. その食事が力があることを私たちに認識させてくれるのです。 During that last meal, Jesus lifted up the bread and he said, "This bread is my body." 最後の晩餐の時にイエス様はパンを取り言いました。このパンは私の体です。 And he lifted up a cup of wine and he said, "This cup is the new covenant in my blood." そして彼はブドウ酒の杯を取り言いました。この杯は私の血による新しい契約です。 When Jesus said this, he was predicting his death on the cross. イエス様がこのことを言った時、イエス様は十字架による死をご存知でした。 He knew that his death would make it possible for each of us to know God directly, like we know our friends. イエス様は彼の死によって私たち一人一人が自分の友達として直接神様を知ることができるようになることを知っていました。 This new way of knowing God is called the new covenant. 神様を知るこの新しい方法は新しい契約と呼ばれます。 And when we eat bread and drink the cup together in church, we remember the way of knowing God that has been made possible by Jesus' death. だから私たちが教会で共にパンを食べ、杯を飲むときはいつも私たちはイエス様の死によって神様を知ることができるようになった新しい契約を思い出します。 Let me show you how to picture what communion does. では、コミュニオンが生産式がどのようになっているかということを皆さんの目に分かるように、したいと思います。 So, this container here is going to represent how most people view themselves. この容器は多くの人が自分のどのように見ているかということを表しています。 I'm going to need a couple of helpers. Is there a couple of kids who want to help me out? 誰か助けてくれる人、 Come on. Who else? Who hasn't helped yet? まだやってない人。 No one? Brevin, you going to help? All right. Give these guys a hand. So, whoa. Don't kick my stuff, man. Okay. So, you guys stand right here. I've got some very important jobs for you. So, 大事な仕事があります。 Brevin, you go ahead. Hold this one, man. All right. Buddy, hold this. Okay. So, this container kind of represents how most people view themselves. この容器は、多くの人が自分をどのように見ているかを表しています。 Hey, you know, I'm not perfect. 私は完璧ではありません。 I've done and I've thought some shameful things. 私は人には知られたくない恥ずかしいことを、考えたりします。 So, hold this up. So, this green liquid
represents the shameful things that people do and think. この緑の液体は人には知られたくない恥ずかしいことを表しています。 Okay, go ahead. Dump it 入 in. れてください。 Great. Look, it's okay. 見てください。全然大丈夫です。 I mean, no one really knows. 誰も、そのことに気づきません。 It's all mixed in there. You can't even see the green. Can you see the green in there? 緑の液体を見ることができますか？ Can you? できない。 You see the lights, right? Yeah. Brevin, I'm not asking you questions anymore. He sees the lights in there, of course. So there's no shame because it's all mixed in. No one can see it. 恥ずかしい全部混ぜちゃったので誰にもわかりません。 It looks really clear. とても透明です。 Look, I'm nice and clear. I'm a pretty good guy, right? 見てください。私はとても清い良い人間です。 So that's what most people would say. 普通の人が見たらそういうふうに言います。 But, wait a minute. Jesus said, my death is for you. でも待ってください。イエス様は私の死はあなたのためですと言いました。 We all just kind of pretend to be clear. 私たちはただ何にも悪いことをしてないようなふりをしているだけです。 If we're honest, we know the green's in there. でも正直になったら自分の中に緑色の部分があるのは Hold this up, Brevin. But, Jesus, he's completely perfect, completely clear. でもイエス様は本当に完璧です。 And when he died for us, イエス様が私たちのために死んでくださった時、 even though we didn't deserve it, イエス様はそうする必要がありませんでしたが、 even though he was perfect, イエス様は完璧な方だったのに、 he took our secret shame upon himself. イエス様は私たちの恥ずかしい行いを背負ってくれました。 But his death is a little uncomfortable でもイエス様の死は何か、不快な気持ちになります。 because he died for us. We can't pretend that we're perfect anymore. イエス様が私たちのために死んでくださったのですから、私たちはもう自分が完璧なふりをすることはできません。 Brevin, go ahead and dump that in there. 入れてください。 Thank you guys. You have あ been りがとうござ awesome. います。とっても素晴らしかったです。 You can go sit down. We need rescue. 私たちには助けが必要です。 We have shame even if no one knows about it. 私たちは誰も知らなくてもでも恥ずべき悪いことをしているのです。 Even if no one sees it. 誰もそれを見ていなくてもです。 But Jesus' blood doesn't just expose shame. でもイエス様の血潮はただ恥をさらすのではありません。 Jesus' blood is actually able to go one step better than that. イエス様の血潮は、もっとすごいことをしてくださいます。 You guys want to see this? 見たいですか？ Where's the shame? どこにその私たちの悪い行いや恥は行ってしまったのでしょう。 His death miraculously made us like him. イエス様 Absolutely clear. イエス様が死んでくださったことによって私たちはイエス様のようにもう完全にきれいなものとされました。 Communion reminds us of this. 聖餐式をすることで私たちにこれらのことを思い出させてくれるのです。 But it also reminds us of what all Christians have in common. また、それをすることはクリスチャンはみんな同じだということを気づかせてくれます。 We have all faced
our hidden shame, or what we call sin. 私たち全員は隠している恥または罪と呼ぶものを持っています。 And we have recognized that Jesus died for us. そしてでも私たちは、イエス様が私たちの罪のために死んでくださったことを知っています。 And we have become truly clean and pure because he has taken our sin and shame upon himself. 私たち全員は全く清く罪のないものになりました。なぜならばイエス様が罪と恥を身代わりに背負ってくださったからです。 This common experience is the basis for the miracle that we call the church. この皆さん共通の体験は教会である奇跡の元となるものです。 We are very different, 私たちは全く違います。 but we have this in common. でもこのことにおいては私たちは共通なのです。 Jesus, by the shame of his death on the cross, has removed both our private and public shame. イエス様は十字架の死による恥によって私たちの皆さんに知られている恥とまた自分しか知らない恥の両方を取り除いてくださいます。 As Christians, we all believe this. そしてクリスチャンである私たちはこのことを信じています。 And having this in common transforms strangers into brothers and sisters who love each other. そしてこのことを共有することによって他人だった人たちがお互い愛し合う兄弟姉妹になります。 Every time we eat together, we remember this. 毎回一緒に食べることによって私たちはこのことを覚えます。 But we especially remember it when we eat the bread and drink the cup of communion. 私たちは特に聖餐式でパンを食べ、杯を飲むためにこのことを思い出します。 It is Jesus' death for us that has made the miracle of the church come to be. 私たちのためにイエス様が死んでくださったことは教会に奇跡を起こしました。 Somehow the Corinthians had forgotten this. でもどういうわけかコリントの人たちはこのことを忘れてしまいました。 They had stopped acting like family. 彼らは家族のようにすることをやめてしまいました。 So Paul closes chapter 11 with the final stage of his correction of the problem with their meal. だからパウロは11章彼らの食事の問題を正すことで終えています。 Here he explains how the Corinthians should change their practice so that their church will become what it's supposed to be. ここでパウロは教会が本来あるべき姿になるようにコリントの人たちが今行っていることをどのように変えるべきか説明しています。 I need my helpers to read the scripture. 聖書を読んでくれる、助けをしてくれる人たち来てください。So then, my brothers, when you come together to eat, wait for one another. If anyone is hungry, let him eat at home, so that when you come together, it will not be for judgment. About the other things, I will give directions when I come. ですから兄弟たち食事に集まるときは互いに持ち合わせなさい。空腹な人は家で食べなさい。それはあなた方が集まることによって裁きを受けることにならないためです。その他のことについては私が言ったときに決めましょう。 Well done. Ultimately, the church is a miracle. 全体として教会は奇跡です。 It's a place where everyone can belong, no matter who they are or what their past is like. 教会はその人たちがどんな人であるかとか、その人たちが過去にどのようであったかとかには全く関係なく、すべての人が所属できる場所です。 But it's a little bit fragile. でもそれではちょっと曖昧です。 It's like kind of trying to catch a bubble. それは泡をつかみ取るようなものです。 Have you ever tried to do that? 皆さんは泡をつかみ取ってみようとしたことがありますか？ Hudson, why don't you come and help me? ハドソン助けてください。So I want Hudson to try to catch a bubble in his hand. ハドソンにシャボン玉を取ってもらいます。
Okay, maybe you just held your hands the wrong way. Let's check. No, it doesn't work. They just break. ごめんなさい。 Go. 泡は取れずに割れてしまいます。 Every time you try to catch a bubble, it just pops. でも泡を取ろうとすると割れちゃいます。 However, I have a special glove. でも私には特別な手袋があります。 So I actually had two, but there's one now, so you're going to be Michael Jackson. Woo! Isn't that cool? Yeah, he's not impressed. So, why don't you stand over here so everyone will be able to see very well? Okay, so Hudson is going to attempt to catch the bubble using his Michael Jackson glove. ハドソンが、じゃあシャボン玉を取ります。 Oh. Let's try again to see if we can get one to stay longer. Hold it up for everyone to see. Oh, you dropped it. Pretty cool, huh? Our hands are too rough. You can go sit down. Take your bubble. Our hands are too rough to catch bubbles. 私たちの手はシャボン玉を取るには荒すぎます。 But the gloves are just soft enough to do it. でも手袋はそのシャボン玉を取るのにはとても十分に柔らかいです。 The miracle of the church is like catching a bubble. It's possible. 泡をつかむような教会の奇跡は可能です。 But only when we treat others with gentleness. でもそれができるのは私たちが他の人に優しくした時だけです。 So by saying wait for one another and eat at home, Paul is telling the Corinthians to treat each other with gentleness and respect. だからお互い待ち合わせをしなさいとか家で食べなさいとパウロが言っているのはコリントの人たちにお互いに優しくそして相手を大切に扱うように話しているのです。 He's saying that everyone should eat the same food. パウロはすべての人は同じ食べ物を食べるように言っています。 He's saying that no one should have better seats than others as a sign of higher value and status. パウロは他の人がより大切で地位があることを示すように誰も他の人より良い席に座るべきではありませんと言っています。 We in the church belong to a family. 教会の中では私たちは家族なのです。 We are brothers and sisters. 私たちは兄弟姉妹なのです。 And our meals should be times when we celebrate this wonderful sense of belonging. そして私たちの食事は私たちがこの素晴らしい所属を感じる時となるべきです。 They should never be times when some are made to feel as though they don't really belong. そのことによってある人が教会に全く所属してないのではないかと感じる時になってはいけません。 Maybe you're here today and you're interested in fully experiencing the miracle of the church. もしかしたら今日ここにいる人の中で教会における奇跡を体験したいと思っている人がいるかもしれません。 You're interested in having every trace of shame removed. すべての罪の痕跡を取り除きたいと思っていたり、 You're interested in fully and completely belonging somewhere in the world. または世界のどこかに完全な居場所が欲しいと思ったり、 If so, why not become a Christian today? もしそのように感じている方がいらしたら、どうぞ今日クリスチャンになりませんか？ Just let me or one of the deacons know if you're interested. もし興味がある方がいたらクリス先生か役員にお伝えください。 We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。 But let's all respond to today's message by giving thanks as we share a meal together. 今日私たちは共に食事に預かることを感謝することで今日のメッセージに応答しましょう。 As you eat turkey and mashed potatoes, don't forget the pumpkin pie too, remember the miracle of the church. 皆さんがこれから七面鳥やマッシュポテトまたパンプキンパイを食べるとき、教会の奇跡のことを思い出してください。 We who are so different have become one loving family because of what Jesus has done for us. イエス様が私たちにしてくださったことのゆえに、私たちは全く違うのに一つの家族となりました。 And let's be careful to treat each other with love, gentleness, and respect because we are the church. 私たちは教会なので愛、優しさ、相手を大切に思う気持ちを持ってお互いに接するように心がけましょう。 Worship team, please come.